Perkenalkan, nama saya Satri Janarno dengan NIM 14 14 105. Kali ini saya akan membahas tugas PDI, yaitu tentang penugasan dengan fungsi tujuan minimum. Sebuah pabrik akan mengalokasikan stok mesin pada setiap pekerja. Pabrik tersebut memiliki 6 mesin yang akan dialokasikan pada 6 pekerjaan. Waktu pengalokasian setiap mesin pada setiap pekerjaan disajikan pada tabel berikut ini. Ini job mesin mesin 1 sampai dengan mesin 6. Tipe A itu 150, mesin 2 90, mesin 3 60, mesin 4 180, mesin 5 110, mesin 6 70, dan seterusnya ini. Permasalahannya yaitu buatlah penugasan optimal pada setiap mesin untuk setiap pekerjaan sehingga akan dicapai total waktu penugasan yang minimal. Penyelesaian masalahnya, penyelesaian masalahnya, tentukan nilai terkecil atau minimum pada setiap baris, kurang setiap elemen baris dengan nilai terkecil tersebut. Ini di tabel 2 ada mesin 1 sampai 6 dengan job yang tipe A sampai tipe F. Dan ini tabel 3 pencarian Zemin pada baris. Tabel 4 juga sama. Dan ini tabel 5 pencarian Zemin pada kolom. Tabel 6 proses tahapan atau penugasan Zemin. Selanjutnya pada garis vertikal atau horizontal pada baris dan kolom yang memiliki minimal 2 nilai kosong. Jika jumlah baris vertikal dan horizontal sama dengan M jumlah baris atau kolom, maka solusi sudah optimal sudah tercapai. Jika solusi belum optimal, maka lanjutkan proses ke langkah keempat, yaitu di tabel 7 ini. Jika solusi sudah optimal, yang berarti tabel 8 ini hasilnya. Begitu pula dengan yang ini, tabel 10, dan ini tabel 11, penugasan Zeminnya. Di sini total biayanya 470. Dengan demikian waktu yang optimum penugasan Zemin dalam 470. Ini gimana? Udah. Hmm. Terus.